Piliang, Koto Piliang, tajadi babudi urang bacaniago, ampek suku kito jajak dulu. Baru tu badalang tapian, nak duo dari tu laki dia tilu nang. Lah, salasai tu. Lah, ado Cino, ado Piaman ko. Ha, baa lo lai. Ha, pulau ko namo. Alah abih dalam kitab tu. Ndak, nang Minangkabau ko patang umua tu. Penjajahan urang lah rami, penjajahan lah. Ha, tu ndak baliak tu. Ha, tu disuruah duo awak tu. Ha, tu kongko je duo tu lah. Kalau Datuak ka pangulu carinyo, kama cari pangulu. Kok ado Datuak siko lah jadi pangulu tu, nan tahu tu. Ah, samo ndak tahu lah awak lah. Tuntuang sudah maningga, dapek namonyo. Nah, ko lah sudah maningga. Tuntuang sudah maningga, dapek nan bana. Lah ka pai tu lah taraso tu nan bana lah. Alah, ka mancari di siko, ndak buliah babaco. Nan bana dibaco ndak jadi, kambuik bisi dah macoco, nah, basek serak je lah dah. Cabiak kambuik tu, eh. Indak, nan bana di ateh ni kambuik seseraknyo. Iyo. Galeh lun jaleh tu bisi lu kopi badantang lah galeh. Oh, bagus. Iyo. Oh, iyo, muda tu suko paduo. Rami, rami lah kalau. Mang dulu lun tajawek dek Bang Gamal. Awak tu nak tanyo cek tu Bang Gamal, mah takana dek Bang Gamal. Awak semua mancari mah. Atu ulang dia ada kena dia lupo dia mancari. Kok kan lupo. Awak nak tanyo apak awak li tahu, Bang Gamal. Ali Umar. Kawan dia lah. Kalau bupati awak di siko, ko mako. Ah, tu rumah Mak Ali Musa tadi tu, rumah gaek tu. Oh, di sinan tu. Yo, jalan ka Sungai Lapan tu, ah. Jalan ka Sungai Lapan. Ah, surau lamo e mah. Surau lamo e. Nan inyo nan duduak di surau lah tampek tu, eh. Ah, di kampuang nan kato tadi. Itu mah kato. Mau terjadi syair, Pak. Syair Sunua tadi tu. Terjadi nyo kalua muluik di ma kato, eh. Itu di tu nah, di tapi batang aia. Iyo. Lah, sangaik itulah. Iyo. Lah tahu tampek. Kan alah ndak, samo tahu awak rasio di sinan, nak kito amalan ko. Gatok ka sia gatok. Nak ka bupati mah, tu lagi penting. Indak. Jadi kan syair di sini, iyo. Iyo, syair Sunua tu kan Surya Koto nan mambawa. Iyo, Surya Koto mambawa. Ah, jadi, Inyo kan maajak, kontrak celedah, kontrak. Wang kontrak-kontrak di pitih, wang digili di Balando, ko diguluang ko aja. Diang alun tantu baa nan syair ko, dan awak nan basyair tu Daud nan basyair dalam tu. Daud syair lah samo, awak ado syair awak. Ha. Udah, sabanta lai dah. Kontrak 5 taun lai. Kontrak sinan, wah, 5 taun gaji, 5 bulan kontrak gadang sinan lai. Sudah ampek tu, a nan tajadi, bara sudah tu lai. Lansuang jo 25. Tu kan panjang carito lah, dah. Eh, Bang, Koto Piliang ko sia nu nyo? Budi Cina ko sia lo dah. Nyo ndak urang e batangka awak. Tu? Kalau urang dibaco, ah, tu sanak den tu. Tu batangka, kito urang Minang lah punyo lah. Ko indak pusako ko, ko si Dawik ko urang Koto ko ah. Ya. Kukiro si Dawik ko babuek bangunan bisuak ko piti banyak. Kiro nyo di tanah urang Koto doh. Tu mah makan kan, eh. Kito punyo basamo, bana-bana. Nah, kito pelokan basamo. Urang Minang nan punyo. Lah tu mah. Jadi, iyo lah, kito amalan kan alui. Nah, itu dari jambo. Ah, nan tigo urang, tigo nan basandiang, ndak bisa babisai. Nan jantan iyo Marapi, nan batino iyo Singgalang. Sia Itu nan kacancang, ma nan tujuah maro tu lo, ah, ma nan Piaman. Jan rantau lai, ka rantau jauah nan Piaman lo. Tu lah tabagi duo tu rantau, rantau pasisia, rantau Piaman, nan Piaman lo. Lah mah, nan maro. Ko iyo nan tujuah maro, iyo ang lah tahu. Di sinan tubuah ang lah tahu, iyo nan tujuah. Nan di tangah, nan tubuah itu, nan tulang pungguang, cari maro di tangah. Sia nan bakumpua nan tu. Amalan kaji tu. Kaji dia malah nak piti datang tu, nak dipabuek, ah, tu diulaan. Piti datang, pabuek, nak kaji dia malah. Ah, tu di tangah lah. Cakak, nak tentu kan tu. Di pasenyo, sianu pase, itu budak kanduang negara, tu budak kanduang lah banyak urang dah. Nan asli budak kanduang sia. Ha, tu Itu lah panjang di situ, baliak usuo dia. Ang lah. Tu nan pulang ka Lumbuang. Kok bakalele wanyo batakak yo alun kurang ka jadi DPR, di palanta lah masak dulu, bacakak lah bamusuahan. Ah, tu, anu, bagaimana? Tantang syair Sunua tadi tu, eh. Awak kan asli urang Sunua, mah. Oh, iyo. Tapi, lo, yo, alun pernah awak lai mambaco syair Sunua tu. Bana isi syair Sunua. Di awak nak kelemahannyo awak di kini di Sunua tu. Pado Sidin Ali kecek, di den asli kecek. Lah. Pado Sidin Ali lah stroke. Di ma tu dapek nan asli, nan asli tu lah dibaok di Balando ka Balando. Ma dinyo kecek, ma. Dapek nan asli dinyo. Suan niangnyo. Santiang lo pado urang tu. Sidin Ali kalau stroke mah. Iyo, syair Sunua tu waktu zaman penjajah Balando tu dibaok di Balando ka anu. Kalau Nabi Daud kan bersair lah. Ya. Ha, diambiak urang pitunang. Ya. Ha, tu pitunang Nabi Daud batua, tapi untuak sisi alam, ya, awak batujuan lah sasek. Tapi kalau Syekh Daud ko, basair lo, namo sair Sunua. Ha, kalau Syekh Daud, sair Sunua, ha, tu Minang carito. Namo angang Syekh, Nabi Daud ko lah. Ya. Ha, lah dibaco, panjang, eh. Asal itulah tu lo. Kalau lah bakato si Jangguik Itam, ha, mati Samanuddin dah lo. Maningga Samanuddin maso itu. Ha, kabanyo, awak kan dibungosong oleh Tayu Tindak. Ha. Anak murid yang tertua yang dipercaya Syekh Jangguik Itam baku, eh. Tertua. Ya. Sudah tu anak murid sia. Banyak murid tu. Banyak, ya. Ha, Syekh Daud nan ka bara. Murid nan ka bara, den. Sungai Juta lah maningga. Ya. Ko nan murid nan kaduo lai. Ya. Maningga lo, tu nan katigo. Ya. Ha. Tu ditanyo lo. Bumi Allah ko banyak, tapi nan dimuliakan nan punyo, nan tawaduk, nan punyo nak pitih banyak. Lah, itu nan murid yang mamunculkan, tu Syekh Jangguik Itam. Angkatan Syekh Jangguik Itam banyak siko nan santiang, tapi ndak punyo nan murid lah. Di sinan ibo Syekh Daud. Nan Salah satu contoh, Syekh Badaruddin, ndak? Banyak sambuai-sambuak urang nan mangaji co kini, eh. Ya. Angkatan awak kan banyak. Ya. Di Minangkabau ndak siko, yo doh. Oh. Sabab si Muruddin ko mangaji sia banyak, eh. Tapi yang disayang, eh, sia Jangguik. Nah. Nah, angkatan, eh, baribu urang mangaji di Thailand, eh, malah. Mulai maaja. Ha, ndak payah sudahnyo lai. Tapi yang dimunculkan, yang tawaduk, tawaduk ko nyo lah fana, lah naiak kiramat, turun ka bawah, dituruik urang banyak, banyak murid. Itu nan muncul adonyo. Tapi yang mamakai kaji itam, ndak punyo anak murid, kiramat santiang, ndak nampak doh. Banyak lah. Banyak nan bakubua siko. Banyak. Wah. Ya. Lah. Ah, tunjuakkan pita bel agama lah. Asam buah tu, nak kana tunjuaknyo juo raso, eh, lah, lah. Aku lah di sungai rumah. Jadi, lah di dalam rumah lah. Awak lah di puik rumah. Kalau iko, kalau ndak picayo, Bang Amal ko rakek siko ceknyo ko. Alah, awak malinteh nan sadi, kan nan lahia. Kalau lah tibo di nan batin, nan lahia lah jaleh, eh, tu nyo. Tu sorang buliah mancarinyo. Kalau baduo, tibo bilih kusko-kuskonyo. Itulah rasio nan tu, jan dibaco itu lah, di surau tu nyo lah. Kama Bang Amal malinteh tadi? Lai ka sinan? Alak. Lah tak bagudu. Assalamualaikum, Sunui. Li masuak daerah perbatasan Sunui, jo Sungai Labat, lah mandatiak sinan tu. Tu kan barasiah kan tu. Alah lah. Ah, tagak dulu mang dia. Alah lah, tu waktu dari urusan dia lah baduo tu lah. Cubo jo lah tu, beko kajang awak ko lai, ndak urang awak ko lai. Sabab, yo nak, kalau urang awak tu, ibo awak, awak tu surang awak padiam awak. Atau lah payah lah. Sabab itulah dulu. Bagus lah. Ilah, ilah tu kajang lai, bapatahan lai. Ado, ado tu. Sambuah limo kajang ko murahnyo, tapi liau muah. Kana guno kajang awak, dah awak. Sambuah kini ndak ado urang kajang. Dulu lah so awak ndak. Bulan puaso, awak bujang gagah, nak gadih-gadih, ambo lapek ka surau, awak batadaruih, nak gadih sinan mancaliak urang bujang, ambo sinan mancaliak gadih rancak. Iyo batadaruih awak di surau bulan puaso, kini alah. Murah bana gitu. Bagurau. Ya Allah. mako awak lebih baik aku di pinggir kali. Ku ambil pancing masa itu. Nampak gayuang gadang di situ. Baa mako dapek gayuang, diambiak papeh maso itu. Aluih nyo papeh. Gilo papeh lai, idan atau tiai tembok, kamaci tiai. Lah. Iyo, dah tu. Kalau bapiai, manga ka mai ka, manga malalau, pancaan niang walai. Indak cito manih mah. Ah, itulah cito manih, can duduak lai tibo yo ki, iko lah lidi. Kalau iyo indak bapiai, papeh tu dah, Bang. Kampuang awak, ancak awak jadi wandi, jadi garundang lah awak di kampuang awak gadang di Kumbang. Kalau di lautan, jadi ikan rajo, eh. Tu di lautan awak berkuaso. Nan sakti tu yang di lautan, eh, nan batuah di gunuang. Ayo, itu ibarat perlu tu. Di kampuang jan sakti lo nyo bohong, wang. Mangan juo ayam tahu sakti lo nyo baco je. Ah, iko nan banyak indak. Jadi dia awak, tapi tanggung jawab lo manusia. Mana kena lo, wang. Malurihan, harus malurihan. Dilurihan. Awak guno awak kota kalok mama, mak. Hari lah jam sekian, mak, itu, eh. Adiak awak kok tasendiang. Jan duduak sinan jatuah beko. Sakali duo kali alah, lah lapeh utang ko namuah tu, utang lapehnyo. Tu, eh. Iyo gaji. Awak lah bajajarak. Tu, ah, pulang mudo apo dia tu? Kopi teh. Kopi teh di mano? Kopi, kopi. Eh, jauh lah mudo, mudo nak. Hari nak pandai awak adalah, ya. Nak paniang awak. Jauah, sonsong, ah, barakek, ah. Awak lah bajarak, bajarak bahanam. Iyo, ah, kan ada. Bajarak awak ka tu jauah ni. Kalau baco tadi tu. Ah, dah pandai awak adalah. Tolonglah, bilai lah. Laki pun iyo, eh. Apa masalah? Awak galak jo lah, awak di siko ka tambah ka mano. Itulah di bawah baliak. Ah, itulah. Tantang tadi dia lah. Iyo. Dari mati bos itu. Iyo. Tah, inyo kan cerito, eh. Apo kalalau nak duyo bana kan tu. Alah mati ko mangko dapek nan bana. Baca tu, eh, cok, kan. Alah mati ajo nan dapek nan bana lai. Manjalang. Jadinyo. Oh, nan bana. Eh, nah, dikarek bana pusek ni, paniang lah. Kayo nak. Ah, ko ado Syekh Daud ko. Oke, itulah. Kalau Syekh Daud no, baco ah, ko garis Syekh Daud ko. Pandai. Kalau darah ai namo, eh. Kalau lah basobok darah aia mato manggalir. Ya. Kenapa? Aia mato obatnyo. Kalau Daud badabuak aia mato ka banda sukai, mau badakuak basunui sudah tu. Gano-gano bumi Allah. Di sinan marato uwa tu, atu di aia mato Syekh Daud di batang aia. Tu sudah lah. Dek ah. Syekh Daud itu, Bang, inyo kan dek basalisiah. Inyo paham, eh, iko paham iko, nan iko paham tu, paham lamo, iko paham nan baru. Kalau tak slow ini. Kan tak kah? Iyo, iyo nah. Kalau alek ni amak aja tu. Nan asli jo usali jo beda jo. Alah, kawak lo, tapi ka ungku cik awak. Itulah kaji surau. Kau lewat utang pelanta, mualah. Oh, beda. Urang tayo dah. Eh, asa, alai ka asa. Aso. Nah, urang dulu nan ngecek maitong ko aso. Dulu. Aso ko apo? Satu, ya. Nah, mambilang itulah jadi satu tu. Ndak, amang ko ka jadi satu, mulai di asa, muasa. Ha, alun baru balun situ tu lah. Oh, sajak, ya, guno sakarang, sakarang babitih. Ah, tu baliak lu tadi liak. Wah, kito boleh baliak. Ya, ya, kena ibo lah. Di ujuang pi pangka. Pangka pi ka ujuang. Ya, kan mulai sawah kini. Kini kalau panen, aduh, ulang. Ulang. Kaji ko pangulang lah, ado ilmu baru lah. Nah. Saya cari matoari, ko baliak-baliak matoari, ado ilmu baru tu. Iya. Matoari sinan dulu pagi, apa nah, itu, ah, itu lo, wah. Nak kini ko. Nah, apo judul buku itu? Nah, Bang baco tu kan ado judul buku itu. Tanah baco dah takana kan, tadi tayo tu indak. Nah, awak saluang paling angok, dah takana bisa diulang, dah basa buku bisa diulang. Iya. Nyo jalan taruih, luruih bakato bana jalan taruih, jan singgah. Iya. Tu caro. Jadi itulah. Alam gaib dan alam akhirat. Cintalah sesama makhluk Tuhan. Sia bangih ko bilih, bilih. Cintai bilih. Malu, kawan den Kamal tu. Eh, anggota den. Wilah Kamal kami tu kawan karib den, malah lari bilih. Kawan wak, sagan tu awak bilih kawan. Sagan dari kawan den, tatanya iyo, nyo lari lah. Kamal, duo ya, ko tadi dia bilih iyo, nyo lari lah. Ha, tibo ulih liah awak, tibo malaikat mintak. Si kawan den tu hebat. Nyo bangga lo bilih ko. Ya. Waden minda tu. Mancaliak awak dapek lai. Ya. Aulia lah malaikat, tujuah langkah tacampak ulih dinyo. Asia dinyo, aku mati, kubur semua jo. Ah, Nabi Ibrahim laksana. Itu kan ado lah. Alah, baliak lu ka Nabi Nuh dia. Ha, tu agak panjang. Jadi itu nan buliah baliaknyo itu tadi. Tapi itu nan sejarah. Perjalanan itu adalah sejarah. Kitab itu adalah perjalanan sejarah nabi-nabi. Mambaco nan pandai, tapi sejarah ndak tahu. Tu hafiz Al-Quran ado, mambaco pandai Al-Quran ndak tahu. Iya. Itulah, itulah wajar. Lah pantas, waktunyo lah tibo. Ndak bisa lo itu lah. Cok, malino ko niang mai. Urang mambarasiah kuburan. Baliak awak di dalam pai, nak mundur urang gagah-gagah, laki-laki nyo nak. Ko sia? Dah, iko induak awak. Awak baliak kaka. Jadi, bacarito, nyo wai carito nyo. Awak di rantau, saudara. Saminggu ka maningga, suruah awak pulang samo-samo. Lah pulang, bamanah induak abang. Kareh bana dah sumbayang. Ado tacancang lah sumbayang buluah ka. Ah, itu bampun. Kok dia cancang babeda lah, ndak samo ungku dah. Sampai buluah. Tingga duo, ah, nan duo. Anam, nan duo ko apo? 42. Nabi dia, anu, 42 lah. Alah. Ah, nan duo tadi. 40 jadi 90 ah. Nan duo tadi ah, 42 tadi. Ah, nan duo tadi. Ah, ko. Tunggu bayo tu. Nak tu, nan tasirek itu lah. Nan tatulis mah ko alah. Ampek tu kitab mau cari ni tu. Ayo kongkunyo ni. Nan duo tadi tu. Ya. 40, 90 di Al-Quran juga. Nan duo tu, ah, nyo 42 Nabi manimo wahyu. Duo tu manam bara? Ampek samo duo ah. Anam, itu nan punyo Tuhan den nan panggia. Bagus, salabiahnyo bacabuik ang nyo. Ai, bacabuik ko malaikat, cabuik lah rumpuik tu ah. Wallahualam. Kaji wai. Kecil dua tetele. Ampek duo lo kaji ampek duo. Tambah tu bangih urang dibaco di surau. Mako di palanta bah. Tayo tindak, kalau urang nak satali jan dibaco. Ha, permudo ah carito, itulah sasek kaji aja. Itu kau semua hikmah aja lah. Mako nak buliah baayat-ayat di surau. Kau awak, awak buek panjang baayat-ayat, eh, kak. Paja ko lah sasek, lah baayat-ayat, eh, lah gilo ja ko dah. Di tampek atak. Itu ka bahaso Indonesia, ah, nyo lah mati pulo, macam santak kantuik, dia macam ayat, Pak. Sabananyo itu, dalam ayat itu je, banyak. Dek nak baraja adaik. Kalau adaik nak tahu, jan baraja lah sarak lah kalau limu Minangkabau. Adat tu balik dah. Urang anak mudo, kadang kalah lagau. Eh. Jadi nu, jo anak mudo, oke, lamak. Enggak baiyo raman. Ah, kama wajah tu bang ka surau. Kok kaji mamak tu, kama wajah tu ka ni mamak. Kalau jaleh tampek. Kalau ka jadi profesor, ah, wajah ka sekolah. Kalau kawa, nah malukis. Bundo kanduang. Bundo kanduang kini ado ni bini panjabat nyo bundo kanduang tu benang preman, wajah kinyo. Tigo ada kue. Sekolah banyak. Bau, atu jo raso. Urang nan mintak dek sadakah, itu raso di awak. Atu nan barek, nan raso. Wah, malah kuah. Atu kadek lo.